Kei konei ngā kaikawe korero ihumanea a Te Karere e wānanga ana ko wai katoa i roto i ngā rohe pōti Māori i te kōwhiringa pōti āpōpō, wāhine mā, ataahua koutou, tāne mā, ka aroha kē hoki. Engari, Tāmati! Tāmati! Oh, i au e kōrero ana mō tēnā, i tēnā kōrero, Tāmati! Tāmati! Ikaroa Rāwhiti, te pakanga i waenganui i ngā wāhine toa e rua. He whāia kēkē hoki nōu, nē ha? E tītaha ana koe ki a wai? Oh, kau e pērā, Scotty. Tika ana, wai ka hua, wai ka tohu, ka whai wāhi atu tētahi o ōku whaea kēkē ki te whare pāremata. Heoi, ko, ko te pakanga pea tēnei o te kanohi kitea, arā, Marama Fox, ki te tauira nā Parikura Horomia, a Meka Whaitiri. Kei reira hoki a, a Elizabeth Kerekere, engari he, he kaimātakitaki noa pea. I aku, i aku karoretanga i te rohe, i kaha rangona i te, i te tautoko mō Marama Fox. He wahine taikaha, he wahine ātaahua, he rangatira, kua roa nei ia e whakatairanga i ngā kaupapa here a te Pāti Māori i te whare miere. Heoi, ko te raru kē, He, he whenua, he rohe whero tēnei. Ā, mai anō i te orokohanganga mai o tēnei o ngā rohe, ā, kua roa a Reipa e mau i te, i te mana, ā, whakahaere o tēnei, ā, rohe. Nō reira, ā, ko te wero kei mua i a Marama, ā, he ro, he rohe whero tēnei. Mm. Nō reira, ka, ka aha a Marama Fox? Ka pēhea nei ia? Ka kore rawa atu nei ia e uru, whai wāhi rānei ki te Whare Pāremata? Ā, kei te āhua o ngā hua a ōna hoa pāti, ā, ki te eke te Pāti Māori ki te 3%, ki te pae o te 3%, ka whai wāhi atu ia ki te Whare Pāremata. Heoi, ā, ki te puta te ihu o Te Ururoa, ā, o Howie Tāmati, ā, ka kore rātou e eke ki taua 3%, ā, ka, ā, ka whai wāhi a, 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 a Howie Tāmati ki tana tūru. Ki, ki, ki te makere mai a Mārama Fox i te ao tōrangapū, ka mokemoke tātou ki a ia, nē rā, nā te mea, he wahine tutetute tēnā nui a Ripeka, ka uiui koe i a ia, mōhio koe he koura ka puta i tana waha, nē rā? He, he wahine e kaha ana ki te, ki te tūtaki ki te hunga kāore anō pea kua tūtaki ki ngā mema tōrangapū e kaha ana ki te, ki te kōrero ki, Ki a tātou, ki a tātou katoa. He wahine kōrero pono ia. He wahine. Kōrero pono. Āe, āe, āe. Ngā wā katoa. Kaha ki te whakatairanga i ngā kaupapa Māori.